All Nagaland Electricity Field Workers Association pra state sorkar pra tai khan laga 66 members ke sorkar pra dhanka nadia nimite aji August 30 pra protest kuria shuru hoise. Association pra statement te koise ki tai khan sorkar te itu 66 employees kun regularize hoi kena kam kuri kena ahi ase. Tai khan laga dhanka release kuri dibole ultimatum dise, kintu sorkar phale pra itu khobor dia nai aru mamla do hisab na dia karne tai khan protest kuribole ulaise. Association pra sorkar ke warn kurise ki eku jhamela ulaise koile bi association ke blame na kuribole koise. ANEFWA pra tai khan August 25 te meeting loi kena ki faisla luise itu copy bi media khan ke dise. Copy te likhi thakia hisab te hoile agitation do phases te thakibo aru agitation te participate kuria sob bi kala badge lagabole aro sorkar phale pra eku reply napaile kam kuria khan mass casual leave lobo koise. Association pra mon khushi nohoi koi kena koise ki sorkar pra nijor employees khan ke exploit kuri kena dukh dia aro tai khan laga thanka nadia do sob manu condemn kuribole lage.